この電車は横須賀線逗子行きです。次は北鎌倉です。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話をマナーモードに設定の上、通話はお控えください。ご協力をお願いいたします。This is a Yokosuka Line train for Zushi. The next station is Itakamura JO8. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone.